Шӑршӑ та, тутӑ та туймастӑп текен сӑмахсене кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсенчен ҫеҫ мар, ҫак амакран сывалнисенчен те час-часах илтме пулать. Инфекци ҫын сывлӑхне палӑрмаллах хавшатать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем чирлесе ерттернисене реабилитаци тапхӑрне те пысӑк тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пуҫлани ҫулталӑк иртрӗ пулсан та ҫак чир хӑй ҫинчен ҫав-ҫавах калаҫтарать-ха. Кунсерен амак ҫаклатакансен йышӗ чакни савӑнтарать. Ҫапах хӑшӗ-пӗри кӑшӑл вирусне чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн та хӑйне япӑх туйма пултарать. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, палӑрӑмсем кашнийӗн расна. Пӗрин сывлӑшӗ йывӑррӑн тухать, теприн шӑм-шакӗ ыратать, виҫҫӗмӗшӗ астӑвасси чакнине сӑнама пултарать. Елена Гаврилова кӑшӑллӑ вируспа пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗнчех чирлесе ирттернӗ. Унтанпа вӑхӑчӗ нумай иртнӗ пулсан та вӑл хӑйне япӑх туйнипе асапланнӑ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем сӗннипе халӗ реабилитаци пулӑшӑвӗ илет. Халь ӗнтӗ эп килтӗм кунта, 25 февральте ҫырӑнтӑм, 17 мартра лечени пуҫларӑм. Питӗ помогло. Алсем ӗҫлеҫҫӗ, веҫ полностью ӗҫлет халь. Ура тоже, вӗҫеп кӑна халь уже. Вӗҫсе ҫӳреп, хул пуҫҫисем вообще ыратмаҫҫӗ ним те. Пуҫта. Тӗрлӗ ҫимӗҫ шӑршипе тутине туйма пӑрахнине те палӑртаҫҫӗ ҫак хушӑра вируспа кӗрешсе ирттернисем. Туйӑмсене тавӑрас тесен сывлӑха тӗрӗс ҫирӗплетме пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Физкультурӑна пӗлсе туни ӳпкене ковид чирӗпе чирленӗ ҫынсен сывлӑхне лайӑхлатать. Юн лайӑх ӗҫлеме пуҫлать, ӳпке аван сывлать, ҫын хашкама чарӑнать. Тухтӑрсем пациентсене реабилитаци тапхӑрне килте хӑйсем тӗллӗн ирттерме сӗнмеҫҫӗ. Сыватмӑша ҫитсе сиплевҫӗрен кирлӗ канаш илмеллех. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Юрий Марков.